Театр ҫын пекех хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртра пурӑнасшӑн. 86-мӗш тапхӑрне уҫма хатӗрленекен Ҫамрӑксен театрӗ те трактор тӑвакансен культура керменӗнчен куҫса килнӗренпе ҫӗнӗ вырӑнне тирпейлессипе айланать. Сцена ҫине кӑларасса кӗтекен хатӗр-хӗтӗрпе тум-юм ҫавна пулах хӑйсен вӑхӑчӗ ҫитессе тунсӑхлӑн кӗтсе выртаҫҫӗ. Вӗсен пулмалли пӳлӗмсене хальлӗхе юсаҫҫӗ. 4 миллион та 300 пинлӗх тӗп юсав ӗҫӗсем кӑна. Унсӑр пуҫне патшалӑх уйӑрнӑ грантсемпе ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туянмалла. Ҫӗнӗ спектакльсене кун ҫути кӑтартма та укҫа-тенкӗсӗр май ҫук. Ҫак ҫур ҫулта лартнисем пиллӗк тата тепӗр тӑхӑр кӑсӑклӑ ӗҫ тӗвӗленнӗ, хута ямалла. Вӗсен шутӗнче авӑнӑн 21-мӗшӗнче пуҫласа кӑтартмалли Шупашкарти савни сывпуллашать. Каждый день у нас Ӗҫ вӗресе тӑрать. Хӑҫан ҫиччӗрех ӗҫлеме пуҫлатпӑр, хӑҫан тӑххӑрта. Ӗнерхи куна илес пулсан пӗрисем спектакльпе Етӗрнене тухса кайрӗҫ. Теприсем планеркӑра пулчӗҫ, виҫҫӗмӗшсем репетицире. Строительсем вӑхӑт панӑ чух виҫӗ вырӑнта виҫӗ спектакль. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн каллех ҫав йӗркепех ӗҫлетпӗр. Каҫхи тӑххӑрччен. Чаршав хыҫне юлакан ӗҫсене куракан сиссе юлмасть паллах. Чун выҫҫине кантарма килекенсем валли Мельпомена тарҫисем пурнӑҫ тӗшшине шӗкӗлчемелли чылай хатӗрленӗ. Кашни ҫын ҫак ҫут тӗнчене ача пулса килет. Ача чухне эпир мӗн тери ирӗклӗ, чупатпӑр, савӑнатпӑр, кулатпӑр, ахӑратпӑр. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗннӗ май пирӗн ҫума темле кӑлтӑксем ҫыпҫӑнаҫҫӗ. Шкула кайсассӑн пирӗн чупма юрамасть, шавлама юрамасть, шӑпӑрт лармалла. Киле кайсассӑн уна тытма юрамасть, куна тытма юрамасть, уна мӗн тума юрамасть. Тата тепӗртак ҫитӗнсессӗн ҫак кӑлтӑксем ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Влаҫ пире пирӗн алӑра тата эрех ӗҫме пуҫлаҫ. Вот ҫакӑн пек ҫын пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑйӗн тӗнчинчен уйрӑлса каять. Вот ҫак спектакль шӑпах ҫак ачалӑх тӗнчине таврӑнма пулӑшнӑ пек туйӑнать. Ӑнланма пулӑшнӑ пек ачасене те. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ пысӑккисем пӗчӗккисенчен? Тен, пирӗн пӗчӗккисен пысӑккисем пек мар, пысӑккисен пӗчӗккисем пек пулма тӑрӑшмалла. Авӑнӑн 21-мӗшӗнче тухмалли «Пӗчӗк принц» мюзиклӑн шӑнӑрне тишкерме килейменнисене Михаил Сунтал пьеси тӑрӑх лартмалли «Асамлӑ вӑй» спектакль килентерме тивӗҫ. Ӑна лартаканӗ чун-чӗре хӗлӗхӗсене чӗпӗтсе илмелли ӗҫсемпе тыткӑнлама юратакан Иосиф Трер режиссер. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.